Māʻohi tātou fārerei nei i teie hora nei, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa mana te faʻaearaʻa ʻohipa i te fare moni nō Pōrīnetia, Banque de Polynésie, i teie mahana nei, tē pātoʻi nei te mau rave ʻohipa ʻia faʻaʻorehia te tahi mau tiʻaraʻa ʻohipa, ʻia faʻahoʻihia te mau tiʻaraʻa mana o te fare moni i te fenua Taratoni. Aupuru i te matahiapo mā te haʻamaitaʻi i tō rātou oraraʻa, te tahi o te mau tumu parau tuatāpapahia i roto i te rururaʻa aupuru matahiapo faʻatupuhia i te faʻatereraʻa hau nō te oraraʻa tōtiare, nō te tuatāpapa i te tumu parau, tā tātou manihini Rachel Flores, peretiteni o te tōmite o te ea e te tōtiare i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Te tataʻuraʻa Escoffier, te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra Te Paripari Nui i Punaʻauia, piti pupu tei faʻatitohia i teie pae poʻipoʻi nei nō te faʻaō atu i roto i te tataʻuraʻa rahi nō Ātia Pātitifā ʻo tei tupu i te ʻāvaʻe ʻātopa i mua nei. E i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, e tere roa tātou i Raʻiātea, inaha hoʻi tē peʻapeʻa nei te pū e tiʻaʻau nei i te marae Taputapuātea, mua i te mau raveraʻa a te mau tupa. Terā mai nō te mau upoʻo parau o tā tātou nei veʻa, e ʻiritiraʻa rā i teie parau ʻāpī nā tātou, raro aʻe i te piʻiraʻa a te au pupu pāruru rave ʻohipa ʻātiʻa i mua, CSIP, CSTP Faʻo, ʻŌtahi e ʻOʻo e Toʻerima, ʻua mana te faʻaearaʻa ʻohipa a te fare moni nō Pōrīnetia, Banque de Polynésie, i teie mahana nei, niʻa i nā 262 rave ʻohipa, 198 tei faʻaea i tā rātou raveraʻa mai teie poʻipoʻi nei, tōna auraʻa ïa piri i te 80% o te mau rave ʻohipa tei pātoʻi nei i te ʻōpuaraʻa a te faʻatereraʻa o teie fare moni, e rave i te tahi mau tauiuiraʻa mā te faʻaʻore roa 17 tiʻaraʻa ʻohipa, teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Sam Teinauri. Te 18 nō Māti i maʻiri, ʻua faʻaʻite te tahi tuhaʻa o te mau hoani o teie fare moni tō rātou manaʻo turu e faʻaitoitoraʻa i te mau rave ʻohipa. Mai te mau matahiti o te maʻi tōvī, ʻua taupupū riʻi te ʻohipa a te mau fare moni o te fenua nei, ʻua maraʻa marū noa te tereraʻa faufaʻa, e i te matahiti i maʻiri, ʻua hoʻi mai te mau ʻāpī i te hōʻē faito maitaʻi. I roto i tā rātou ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua ani te mau rave ʻohipa a te fare moni nō Pōrīnetia e haʻamaraʻa riʻi te faito ʻāpī i ʻōperehia i niʻa i te mau rave ʻohipa, 4% i teie mahana i teie fare moni, i roto i te tahi atu mau fare moni nō te fenua nei, tei te faito 7%. ʻAita te faʻatereraʻa i fāriʻi i te reira. E tuhaʻa iti noa teie o te mau aniraʻa a te mau rave ʻohipa, te aniraʻa mātāmua roa ʻia faʻataimehia te ʻōpuaraʻa a te mau faʻatere rahi a te taiete Société Générale i Farāni, e ʻāmui i te taiete Banque de Polynésie e te taiete Société Générale nō Taratoni. I roto i te faʻanahoraʻa, haʻakata te mau tiʻa faʻatere atoʻa i roto i te tahi mau tuhaʻa i roto i te fare moni, e hōroʻahia ra te tiʻaraʻa teitei roa nā nūmea e faʻatere. Tā mātou e ʻore ra e hinaʻaro. E tō roto atoʻa teie nei faʻanahoraʻa tā rātou, e ʻere atoʻa te tahi mau rave ʻohipa tā mātou i tō rātou tiʻaraʻa, tō rātou pārahiraʻa nei i roto nei te Banque de Polynésie. Te auraʻa, 17 rave ʻohipa e faʻaʻerehia i tō rātou tiʻaraʻa i Pōrīnetia Farāni nei, e piti i te fenua Taratoni. Te tumu i tiʻa, 80% o te mau rave ʻohipa nō te pātoʻiraʻa te reira. ʻAita rātou i ani ʻia faʻaʻore i teie ʻōpuaraʻa tauiuiraʻa mā te haʻamaitaʻi, ʻua ani rātou ʻia faʻataimehia teie ʻōpuaraʻa, ʻia taʻua parau maitaʻi te mau tiʻa faʻatere e te mau pupu pāruru rave ʻohipa, nō te ʻimi i te mau rāveʻa tano nō te taʻatoʻaraʻa. ʻAita i noaʻa ia mātou e fārerei i te faʻatereraʻa a te taiete Banque de Polynésie, terā rā, ʻua haʻapāpūhia e ananahi e fārerei faʻahou te faʻatereraʻa i te mau rave ʻohipa, nō te ʻimi i te mau rāveʻa ʻia tere faʻahou te ʻohipa, e tupu teie fārereiraʻa i te hora 10. Terā, vaiiho tātou te parau nō teie faʻaearaʻa ʻohipa, faʻahiti mai tātou te parau o te rururaʻa aupuru matahiapo, ʻua ʻiritihia mai inanahi nei i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, ʻua tāmau faʻahou i teie mahana nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, nā roto i te pūhararaʻa i te mau rāveʻa tano nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o tā tātou mau matahiapo, e faʻahaʻamanaʻoraʻa 15% o te huiraʻatira i Pōrīnetia nei, e mau matahiapo tōna auraʻa ïa, 42 tauatini rātou ʻua hau i te 60 matahiti, e tē tohuhia ra e maraʻa atu ā teie faito, i te ārea nō te mau matahiti 2030. Tā tātou atoʻa ïa e tuatāpapa mai nā muri tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Rachel Flores, peretiteni teie nō te tōmite roto o te ea e te tōtiare i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Rachel, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na, ʻia ora na, ʻia ora na ia tāua fārereiraʻa i teie nei pō, ʻia ora na Māʻohi Nui, tē faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie nei pō. Te uiraʻa mātāmua, Rachel, ia ʻoe i te mea hoʻi, nō roto ʻoe i teie tōmite nō te ea, mea faufaʻa te fāito o te mau matahiapo, teie rā, tītauhia e ʻāpeʻe ia rātou, inaha hoʻi, rave rahi o tei amo nei i te maʻi, mea iti atoʻa o tei ora nei nā roto hoʻi i tō rātou itoito, e aha te mau rāveʻa o tei tuʻuhia mai e ʻoutou, nā roto i teie rururaʻa, nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o tā tātou mau matahiapo? Roto teie tōmite tā mātou i faʻatiʻa nō te tuatāpaparaʻa te parau nō tā tātou mau matahiapo, ʻaita rātou e itoito faʻahou ra. ʻUa ʻimi mātou te rāveʻa e tere nā roto te mau motu. ʻUa haere mātou i Nuʻuhiva, ʻua haere mātou i Raʻiroa, ʻua haere mātou i Raromataʻi, ʻua tere atoʻa mātou niʻa Tahiti taʻatoʻa, nō te haereraʻa e fāfā, e uiuiraʻa te manaʻo, te mau pū, ʻaore rā te mau rave ʻohipa, e aupuru nei tā tātou mau matahiapo te mau mahana atoʻa. Te vāhi tā mātou e peʻapeʻa ra, nō te mea te fāito tā tātou mau matahiapo, e taʻuma noa ia ʻōna, e te ʻōna e iti mai. ʻUa ʻite atoʻa tāua, tē vai ra parau nō te fānauraʻa, ʻaita tātou nei e fānau faʻahou ra te tamariʻi mai te mātāmua ra. Tē ʻitehia ra rā tā tātou mau matahiapo, tē haere noa atu ra rātou, tē taʻuma noa ra tō rātou fāito matahiti. Rāveʻa teie e ferurihia mai mātou, nō te faʻaineineraʻa te mau faʻanahoraʻa, e tano, e tūʻati, niʻa i tā tātou mau matahiapo, tē ora nei i roto tō rātou oraraʻa te mau mahana atoʻa. Mea aupuru maitaʻihia ra nei rātou i roto i tō rātou oraraʻa? Tē vai ra hōʻē pae mea aupuru maitaʻihia rātou, mea here maitaʻihia rātou i roto tō rātou mau ʻutuāfare. Tē vai atoʻa ra hōʻē pae, ʻaita rāveʻa tā te ʻutuāfare, tā te mau tamariʻi haʻapaʻo, tē vai ra, nō te mea tē vai ra tā rātou tāpura ʻohipa. I roto hōʻē ʻutuāfare, tē vai ra tamariʻi, tē rave ra te ʻohipa, ʻeita e roaʻa ia rātou haʻapaʻo tā rātou matahiapo te mahana. Tē vai ra tā mau faʻanahoraʻa teie mau pū, fāriʻi ra tā tātou mau matahiapo, rāveʻa atoʻa teie, nō te feiā atoʻa, ʻaita tā rātou rāveʻa, ʻāfaʻi. ʻĀfaʻi tō rātou mau metua roto teie nei pū, e haere rātou e tiʻi. ʻIa au te mau faʻaueraʻa tā ʻoutou ʻo tei matara mai nā roto i teie rururaʻa, te parau nō te faʻaʻōhieraʻa i te oraraʻa o tā tātou mau matahiapo, tē vai ānei te tahi atu ā mau ʻōpuaraʻa e manaʻohia ra e ʻoutou? Tē vai ra terā ʻōpuaraʻa, terā manaʻo, faʻataʻuma teie faʻanahoraʻa tauturu tōtiare, mātau maitaʻihia e Don Feti, tōna iʻoa. Tē vai ra te ʻōpuaraʻa faʻataʻuma, terā tino moni faʻataʻahia, nō terā taʻata haʻapaʻo ra tōna metua. Tō roto ia te tuatāpaparaʻa, nō te mea ʻeita e nehenehe e faʻaoti nō te faʻaoti. I mea tiʻa, ʻia tuatāpapahia te parau nō tā tātou ʻāfata tūrutaʻa. Mai te peu e maraʻe, i te haʻamāuʻaraʻa. Terā fāito moni te mau mahana faʻaʻohipahia ra, tei niʻa iho ʻōna fāito 50 tauatini. ʻŌpuaraʻa faʻataʻuma, niʻa terā fāito 80 tauatini. E aha te mea e toe ra? Faʻatūʻati ra ia iāna, e tā tātou ʻāfata tūrutaʻa. Te tahi uiraʻa hopeʻa nāʻu ia ʻoe, te parau nō te parau paʻari, nā reira atoʻa te mau ʻite atoʻa nō te oraraʻa, te mau ʻāʻai, nō roto mai teie mau faufaʻa i tā tātou mau matahiapo, tē ʻitehia nei ra, tē vai ānei ra teie ʻōpereraʻa o teie mau ʻite i roto i te mau ʻōpū fētiʻi? Teie atoʻa taua rāveʻa ra tā mātou e feruri mai. Faʻahoʻi faʻahou ia tātou nei tā tātou faʻanahoraʻa i mātau mai, i ravehia mai nā tō tātou mau metua. Nō te mea e piʻiraʻa atoʻa teie ia tātou, ʻua moʻehia ia te morohi atu ra tā tātou peu. Nō te mea te parau nō matahiapo, i au te iʻoa i tuʻuhia, ʻaupuru tā tātou mau matahiapo, tē moʻehia ra ia tātou, tae noa ʻōna terā fāito matahiti, e parau tātou, e hoʻi faʻahou ʻōna tōna ʻaiūraʻa, ʻaita tātou i ʻite faʻahou te hiʻi i tā tātou mau matahiapo. ʻĪraʻa teie ia tātou pāʻatoʻa, tē vai ra te mau rāveʻa tāmoni ʻore. Te morohi atu ra rā, teie atoʻa tā mātou rāveʻa, e piʻiraʻa teie ia tātou pāʻatoʻa. Rachel Flores, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai tā tātou veʻa, e māuruuru atoʻa nō teie mau pāhonoraʻa nā ʻoe. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au e peretiteni ʻoe nō te tōmite roto o te ea e te tōtiare i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Māuruuru maitaʻi. Terā e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa i te pae o te haʻapiʻiraʻa haʻamau, te tahi ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa ʻihi poritita, te tahi o te mau ʻōpuaraʻa i tūtavahia nei e te mau ʻaivānaʻa ʻihi, e te mau ʻorometua o te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, ʻa hōʻē matahiti rātou te paturaʻa i te tahi mau arataʻiraʻa ʻia matara mai teie ʻōpuaraʻa, tē tohuhia ra ʻia matara mai nō te matahiti 2026, tei mai ra te mau pūʻohuraʻa a Mere Teato. ʻAita faʻahou e faufaʻa e reva i te fenua Farāni nō te haʻapiʻi i te ʻihi poritita Pātitifā. Noa atu ʻaita teie ʻōpuaraʻa i haʻamau-roa-hia, i manaʻo ai te pū haʻapiʻiraʻa ʻihi poritita nō Pari e haʻamau hōʻē pū haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē i roto i te moana Pātitifā. Moi, je trouve ça Nōʻu mea faʻahiahia roa teie ʻohipa, rahi atu ā te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa i te tuatoru nei. E matara te tahi ʻūputa nō mātou, nō te mea, ʻia hinaʻaro ʻoe e haʻapiʻi i te ʻihi poritita, tītauhia ʻoe e tere roa i te fenua Farāni, i ʻō ʻoe e tataʻu ai, e ʻere i te mea ʻōhie. Mea fifi atoʻa i te pae o te hora tataʻuraʻa, tē pōpō nei au i te feiā i manuia i teie tataʻuraʻa, terā rā, ʻaita roa atu te faʻanahoraʻa o te tataʻuraʻa e haʻafānaʻo ra ia mātou. E nehenehe atoʻa ia mātou e hiʻo te mau tumu parau piri i te mau fifi e fārereihia ra i te fenua. Rencontrer au fenua. Nō te mea e ʻāmaʻa teie e haʻapāpū nei te haʻapiʻiraʻa ʻihi poritita Pātitifā e faʻatupuhia i roto i nā matahiti mātāmua e toru i roto i te ara moana. Pour le moment, l'idée, c'est que la première Tā mātou i manaʻo e faʻatupuhia te haʻapiʻiraʻa matahiti mātāmua i te tuarua nō ʻOutumaoro, te piti, te tuarua nō te fenua Taratoni, e te toru e matahiti haʻapiʻipiʻiraʻa ia e nehenehe e faʻatupu i te fenua ʻAuteraria, Aotearoa, ʻaore rā i te fenua Taina. I nā matahiti e piti i muri, tītauhia ia rātou, haere roa i te hopeʻa, nā rātou e maʻiti i te hōʻē pū i te fenua Farāni. ʻUa faʻataʻa te hau nui i te tahi moni tauturu nō te mau piahi riʻiriʻi. I niʻa i te parau nō te tāpaʻoraʻa iʻoa, e faʻatueahia te faito moni mai teie e ravehia ra i te fenua Farāni. ʻUa putuputu mātou e te hau fenua nō te faʻafānaʻo i te mau piahi faito teitei tō rātou i te hōʻē pūtē moni tauturu. E hiʻo maitehia tō rātou faito oraraʻa, ʻeiaha rātou ʻia maumau i niʻa i te ʻaufauraʻa i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Te fā, ʻia fānaʻo te mau piahi nō Pōrīnetia i te mau piahi nō te fenua Taratoni i te mau maitaʻi e vai nei i roto i te mau pū haʻapiʻiraʻa ʻihi poritita i te fenua Farāni. Nō te mea i te matahiti 2026, e ō iho ā tātou i roto i teie faʻanahoraʻa. Dès la rentrée 2026. 40 piahi e tataʻu atu i roto i teie ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī roa. 15 nō te fenua, 15 nō te fenua Taratoni, e te toeʻa nō te fenua Farāni. Terā e roto noa te parau nō te haʻapiʻiraʻa, tere roa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa hōtēra Te Paripari Nui i Punaʻauia. I reira, ʻua tupu te tataʻuraʻa piʻihia Escoffier nō te utuutu māʻa e te ʻatuʻaturaʻa i te ʻairaʻa māʻa. Piti pupu piahi tei faʻatitohia i teie poʻipoʻi nei, te pupu e manuia mai, e ō atu ʻoia i roto i te tataʻuraʻa rahi o te mau fenua ʻĀtia Pātitifā i te ʻāvaʻe ʻātopa i te fenua Singapour. Tei mai ra te mau haʻapāpūraʻa a Jantino Rua, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Thomas Chabrol. I roto i te vāhi utuuturaʻa māʻa, e i te piha tāmāʻaraʻa, nō teie tataʻuraʻa, tītauhia te ʻaravihi i niʻa i nā tōroʻa e piti. Te tumu ia i faʻahepohia ai, e piti taʻata, nā niʻa i te pupu, mau pupu, tītiʻa maitaʻihia, inaha, ʻua tuʻu i te roʻo o Escoffier i roto i te ao tāʻatoʻa. I te haʻamataraʻa e 10 pupu e piti taʻata ʻo tei tāpaʻo i tō rātou iʻoa, e i muri mai i te mau tītiʻaraʻa, e pae haere atu e ono pupu tei toe mai. E i te mahana tataʻuraʻa, e piti anaʻe pupu ʻo tei tāpapa mai. Tē hinaʻaro nei au e faʻatae i tōʻu tāpaʻo faʻaitoitoraʻa ia Andrew, ʻo tei ʻore i tae mai nō te ʻati purōmu o tāna i faʻaruru. Malheureusement eu un accident. Tāpūpū, tātara i te paʻa, ʻānoʻi i te mau māʻa, tunu atu ai, mai te hora 7 i teie poʻipoʻi, tō Toma e ʻo ʻAʻanoha haʻamataraʻa i tā rāua tuhaʻa ʻohipa. 5 hora i muri mai, e ʻere i te ʻoaʻoa nei. Donc, c'est une bonne dégustation. Te vāhi fifi, tei niʻa ia i te hora tei faʻataʻahia, tītauhia e haʻapaʻo maitaʻi, i roto noa e 4 hora e te ʻāfa, vaʻu huru māʻa ʻo tei anihia mai. E ʻohipa ʻāpī roa teie ʻo tāʻu hinaʻaro e tāmata, te ʻaitauiraʻa i niʻa i te tōroʻa tunuraʻa māʻa, e te tahi atu feiā utuutu māʻa. Toe rā i te tōmite hiʻopoʻa i te hōroʻaraʻa i tāna faʻaotiraʻa hopeʻa. Tā mātou tuhaʻa hiʻopoʻa i te tereraʻa ʻohipa, mea mā nei te raveraʻa i te māʻa, mea rahi ānei te mau māʻa ʻo tei haʻamāuʻahia. I muri mai, ʻānoʻihia tā mātou nota e tā te mau tiʻa hiʻopoʻa nō te fare tāmāʻaraʻa, i reira noa tātou e ʻite ai ʻo vai te pupu ʻo tē manuia mai. Qui a gagné ou pas. I te ʻāvaʻe ʻātopa i muri nei, te tataʻuraʻa piʻihia Escoffier Asie Pacifique e tupu ai i te fenua Singapour. ʻAita atu e poroʻi, te faʻaitoitoraʻa ia i tō tātou mau ʻaito. Terā i muri aʻe te notaraʻa a te tōmite hiʻopoʻa ʻo Anoha Herman e ʻo Poerava Temakeu te upoʻotiʻa mai nō teie tataʻuraʻa a Escoffier i te parepare. Mai Punaʻauia ʻia reva roa tātou i Raʻiātea, i reira tē peʻapeʻa nei te pū e tiʻaʻau nei i te marae Taputapuātea, i mua i te raveraʻa a te mau tupā, te tumu, ʻua haere roa teie mau tupā e heru nā raro aʻe i te mau tahua, ʻua heru atoʻa i te mau rāʻau tanu, e nō te tīnei i teie mau tupā, ʻua tiʻa mai te tāʻatiraʻa Puʻu Tārape nō ʻŌpoa, pāturuhia e te papa Hiroʻa e faufaʻa tumu nō te ramaraʻa i teie mau tupā. ʻO Taroni Moffat e faʻaʻite mai iā tātou, ʻa hiʻo mai. ʻUa topa te ruʻi, tē faʻaineine nei te tāʻatiraʻa Puʻu Tārape i te tomo i niʻa i te marae Taputapuātea, nō te rama i te mau tupā ʻo tei ʻūʻana roa i teie mahana. C'est important d'être bien équipé. E mea faufaʻa te mau rimarima. E hoa, e ʻimi atoʻa te tupā i te pāruru iāna, e ʻeiaha hape e hohoni. E hohoni anaʻe ʻoe. ʻAe, nō reira e ʻomo ai te rimarima. C'est pour ça. D'où l'utilité des gants. Tau minuti noa e ʻua ʻī te pākete mātāmua, i niʻa i te mahora, i te pae tahatai, i roto i te aʻa tumu rāʻau e nā te hiti o te mau tahua, ʻua riro te mau tupā e fifi rahi. Te tupā e hāmani rātou te ʻāpoʻo nā roto te ʻōfaʻi e terā mau marae tā tātou, nehenehe rātou e topa, terā mau ʻōfaʻi. Nō reira mātou haʻamau haru terā mau tupā. 10 i te pae o te mau matie, te tumu haʻari, te ʻautī, te mau rāʻau tanu, e mea tāʻiri hua nō te tahi mau tiare ʻaita e ʻomoʻo faʻahou. Te tupā e ʻamu atoʻa rātou mā parau tiare, ʻū nei tā rātou parau hinaʻaro e tanu. Donc, nō reira atoʻa mātou e haʻamau ʻū nei nō te rama te tupā te ʻepo. E tē toe mātou hinaʻaro e tuʻuhia mā rāʻau nō te haʻapohe te parau tupā, nō reira mātou hinaʻaro nā mua e haʻamau e te rama terā tupā. Faʻanahoraʻa i pāturuhia e te papa Hiroʻa e faufaʻa tumu, nā roto rā i te tahi faʻatureraʻa ʻetaʻeta. ʻAe, nā mua e mātou rahi roa, e atoʻa haere ni te marae, ni te ʻōfaʻi, ni te tahua. Hau i te 60 kiro tupā i roaʻa mai i teie pō, e mea iti ʻia faʻaauhia i te ramaraʻa mātāmua, e tāmau ā rā te tāʻatiraʻa i te faʻanahoraʻa i te mea ra hoʻi ē, ʻia tae te tau ueueraʻa huero, tauatini, tauatini tupā fanauʻa, e pata faʻahou mai. Terā e tiʻaturi tātou ʻua tāhaʻarihia teie mau tupā. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, ananahi e haʻamata te hepetoma nō te mau hōhoʻa teata, taime atoʻa ia nō ʻoutou e fānaʻo i te mau tārifa haʻehaʻa roa, nō te haere mātaʻitaʻi i te mau hōhoʻa roto i tā tātou mau fare haʻapurororaʻa hōhoʻa teata o te fenua nei, faʻanahoraʻa ʻo tei hope roa i te mahana mātāmua nō ʻEperēra. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa, roto maʻa te mea i tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.